Pa mor amal wyt ti wedi trio siarad iaith efo rhywun, a mae'r person yna yn sylwi dy fod ti'n dysgu, a maen nhw'n troi i'r Saesneg. Dwi'n siŵr bod o'n digwydd yn amal. Mae'n digwydd yn amal i fi pan dwi'n dysgu iaith arall, a dwi'n siŵr bod o'n digwydd yn amal iawn i bobl sy'n dysgu Cymraeg ac yn trio siarad Cymraeg efo pobl leol. Be fedri di wneud? Sut fedri di gario'r sgwrs ymlaen yn Gymraeg neu yn yr iaith wyt ti'n dysgu? Wel, dyma 5 syniad i ti i helpu cario'r sgwrs ymlaen yn yr iaith yna. 1. Peidio troi i'r Saesneg. Dydy hi ddim yn hawdd peidio troi i'r Saesneg, achos pan mae'r person arall yn troi i'r Saesneg, da chi wedyn yn automatic bron yn gwneud hefyd. A mae'n gallu teimlo chydig bach yn chwythig os da chi yn cario ymlaen i siarad yn yr iaith arall. Ond mae o yn mynd i helpu, a mae o yn mynd i weithio. A faswn ni wir yn argymell i chi wneud, nes mae'r person arall yn troi i siarad efo chi yn yr iaith yna hefyd. So, os ydy'r person yn ateb yn Saesneg, a ti'n gwybod bod nhw'n medru siarad yr iaith, cario ymlaen i siarad efo nhw yn Gymraeg. Paid ti a newid i'r Saesneg. 2. Gwella dy ynganu. So, mae ynganu yn ffactor bwysig iawn pan ti'n siarad efo pobl iaith gynta. Mae pobl iaith gynta yn medru clywed yn dda iawn, os ti ddim yn siaradwr naturiol yn yr iaith yna. Unrhyw fath o acen gwahanol. Yn amal, maen nhw'n meddwl bod nhw'n helpu yn troi'r Saesneg achos mae'n haws. Mae'r cyfathrebu allan haws, ond wrth gwrs, dim dyna di'r pwynt. Y peth efo ynganu ydy, os wyt ti'n gallu pigo fyny pethau bach mae pobl iaith gynta yn neud, mae'n mynd i helpu ti lot. Fel geiriau bach neu cywasgiadau pan mae geiriau yn mynd yn llai yn gwasgu. A trio cael y sŵn yr un fath. A mae hwnna yn rhywbeth effeithiol iawn. Os ti'n swnio fel person iaith gynta, mae pobl iaith gynta yn mynd i gario ymlaen i siarad yr iaith efo ti. Dydyn nhw ddim yn mynd i droi i'r Saesneg gymaint. Ti'n mynd i ffitio fewn mwy. So gwranda lot i wella dy ynganu. Gwranda ar sut mae pobl lleol yn siarad a jyst copïa nhw. 3. Smalio dy fod ti ddim yn medru siarad Saesneg. Mae hwn angen dipyn bach o guts, a dipyn bach o greadigrwydd. Mae hwn dipyn bach yn anoddach, achos ella os ti'n siarad Saesneg fel iaith gynta, ella bod gen ti acen amlwg. Rhaid i ti just mynd amdani, smalio bod ti ddim yn gallu siarad Saesneg, a just siarad yr iaith wyt ti'n ddysgu. 4. Defnyddio geiriau llenwi o'r Saesneg yn unig. So mae geiriau llenwi yn gallu bod yn ddefnyddiol iawn, achos y peth ydy, os ti'n cadw'r strwythur yn yr iaith ti'n ddysgu, gellu di ddefnyddio geiriau Saesneg i dy helpu di. I gario'r sgwrs ymlaen, i lenwi'r bylcha lle ti ddim yn cofio'r geiriau. A felly mae'r strwythur a'r sgwrs yn cario ymlaen yn yr iaith yna, ond ti'n gallu defnyddio geiriau llenwi o'r iaith arall i dy helpu di. 5. Paratoi'r sgwrs o flaen llaw. Mae'n gallu bod yn help mawr os ti'n paratoi o flaen llaw be ti'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd yn y sgwrs. Enghraifft, os ti'n gwybod dy fod ti'n mynd i siop, neu ti'n gwybod bod ti'n mynd i'r dafarn, neu ti'n gwybod bod ti'n mynd i'r tŷ bita, wel, tria ragweld be fydd y sgwrs. Pa fath o gwestiynau fydd y person yna yn ofyn i ti? Pa fath o atebion ti angen? Pa fath o wybodaeth ti angen mwyn medru ateb? Pa fath o strwythur brawddeg wyt ti angen? Pa fath o gwestiynau wyt ti angen